Iya, terus. Kita mau absurd juga nih kalau. Weh, dari mana ini? Camping. Naik gunung katu. Gunung mana, Sob? Gunung camping. Bagus sampe gunung camping, no. Sudah ini? Itu hanya ada moderator. Bagaimana nih? Weh, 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 weh. Ada apa? Ih, kiapa? Bulu-bulu kaki. Apa itu? Weh, weh. Banjir. Banjir. Ya, enggak. Memang kram. Oh. Itu hanya ada moderator. Torang butuh moderator dong di tempat ini. Iya. Mar katanya. Katanya harus berdoa dulu. Iyo, mesti berdoa dulu. Marilah torang berdoa untuk moderator. Ya Tuhan, kirimkanlah moderator. Amin. Moderator, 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 moderator. Yes, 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 yes. Moderator, awas HP moderator. Hey, awas HP moderator. Hey, hey, hey. Moderator, moderator, topi tabubale, moderator. Topi tabubale. Topi tabubale. Halo. Iya. Aduh, sampah. Sampah. Nyanda begitu jo. Jadi moderator sekarang mesti ja pangge bagitu, ya? Iya, iya, sekarang. Moderator bukan cuma topi, selempang tabubale le. Alah, ah, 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 gimana ini? Ribet yang itu. Ah, iya benar lagi. Yo, Dek. Yo, Dek. Halo semua, selamat malam. Torang pangge ulang bagus moderator, kang. Yeay. Pangge ulang moderator bagus, kang. Kayaknya ini bukan moderator yang disetujui oleh Tuhan. Tunggu dulu, pangge ulang atau nyanda? Nyanda, sudah jo. Mau pangge ulang atau nyanda? Terserah. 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 Jadi kayak bagaimana mau pangge moderator? Berdoa dulu. Bagaimana dia berdoa? Ya Tuhan, kirimkan moderator. Amin. Amin. Amin dulu dong. Masa langsung ya? Weh, dia so siap mau masuk tadi. Nggak jadi paling bilang. Tadi ada yang amin begini. Agama apa yang depe amin begini? Ini agama yang depe Tuhan moderator. Oke, satu, dua, tiga. Ya Tuhan, kirimkanlah moderator. Amin. Moderator. Moderator. Ya, moderator. Moderator. Nanti main moderator. Moderator. Sudah, boleh, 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 boleh. Selamat, Mak. Apa? Semua mulai. Moderator, katanya di balik kacamata itu ada sesuatu, moderator. Iya. Boleh dong dibuka. Ada kaca spion. Apa, apa, apa? Dia ada ular. Iya. Ih, moderator ini tahu jinakan ular lagi. Hah? Coba gimana kita? Oke, kembali lagi. Ih. Iya. Aduh, lama sekali Anda. Oh, cium. Siapa tahu nanti COVID. Oke, selamat malam. Maksudnya, Mister? Hah? Hah? Sudah, sudah. Sudah rekam? Sudah. Oke, oke. Oke. Selamat malam, kembali lagi di podcast terhits di Kota Bitung. Apa itu? Tor. Siapa ini? Ngana kok da pulang dari gunung bawa-bawa apa sih dia? Dia memang. Dia kekeluaran ini, bukan kemasukan. Nah, keluarga banyak nonton. Ingat, sabar. Ingat jemaat-jemaatmu. Kamu ini pendeta, ingat. Mana ada pendeta? Tolong, Pak. Kenapa? Wibawa. Lapar, Pak. Lapar. Ya, bakhotbah dong pe responnya lagi sama. Putar balik. Putar balik dia ini selama di mimbar, dia ini putar balik. Ya, bayangkan video ini dong putar di gereja. Kita lihat pendeta kita. Jadi contoh pendeta yang tidak baik. Mar ada yang baik. Apa itu? Pendeta. Ada. Banyak. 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 Pendeta itu rata-rata baik. Oke, langsung saja. Saya tidak terlalu relate dengan pendeta, ya. Iya, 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 iya. Karena Anda? Soalnya pendeta, oke. Oke, kembali lagi di podcast terhits di Kota Bitung, yaitu di Torang Cakalang. Torang Cakalang dan selamanya. Jadi, Uja moderator, Uja, dah. Untuk Teman, wih. Di Pulau Butungan, ah. Biar dia. Baik, emang so tako. Dia bikin gimmick begitu. Dia so gugup dia, no. Tako lah. Oke, di episode kali ini, torang bakalan membahas tentang lebih ke kehidupan mama-mama. Iya. Apa? Kehidupan mama-mama. Torang mau membahas tentang, bukan lipstick. Bukan. Apalagi. Apalagi, apalagi? Apa? Daster. Bukan. Bukan. Apalagi. Pasar. Bukan. Apa? Pasar. Siapa betul? Biasa yang ketiga itu lucu. Iya. Pak, bisa tanya-tanya dong. Masih goyang. Masih nunggu. Sebetul masalahnya, sebetul. Masa hargai dong, Pak, hargai dong. Orang kan sudah masih goyang. Apa? Jadi memang masih mau bertahan di pasar atau tirai dua? Iya. Pasar atau tirai dua? Tirai dua. Pasar atau tirai dua? Ayo, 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 ayo. Tirai dua, ayo. Ayo. Ini bukan tirai dua atau apa ini? Pemain Koni jo. Sudah terakhir di podcast baru udah mulai, kong. Oke, oke, serius, serius, serius. Serius, serius. Pasang selempang. Pakai selempang. Pak, Pak, ini Putra Bitung tahun berapa? Pakai selempang. Bikin baik-baik kok. Soalnya yang mau bikin depe tuang. Sorry, Dolos. Oke, guys. Jadi, Pak, tunggu, Pak. Pada episode kali ini sebelum torang apa, torang ubah dulu. Jangan baku sedu dengan. Aduh. Yang udah paham yang kepala. Dia kelihatan, dia kelihatan, dia kelihatan, langsung di bawah saja. Aduh. Kita lihat komik itu. Sorry, guys. Kan, iya kan, ada cerita-cerita tentang lagi. Jangan, jangan usah. Kan ada komik, ada kitab komik, ada dong, ada kitab komik. Oh, iya, boleh. Jurus namanya apa? Marvel. Panas. Maksudnya kitab yang komik itu, Tuhannya itu di situ, apa kote? Doctor Strange. Bukan. One Oke, Rob. All about. Atau apa sih, lupa. Pokoknya ada Tuhan, Tuhannya, ayo, ayo. Tuhannya di Marvel. Yang penting sih itunya, penting. Wow, The Fall. Jadi, oke, teman-teman, kembali lagi. Torang pada episode kali ini akan membahas sedikit tentang bagaimana sih kehidupan-kehidupan di pasar begitu. Dan kali coba histeris sendiri, kang. Sorry, sorry, sorry. Jadi, torang akan membahas seputar kehidupan. Terlalu banyak gini, kan. Bapak, kalau nggak salah, Bapak, torang hari ini mau review episode 2 kalau nggak salah. Bukan. Guys, coba lihat. Oh, wes. Ih, Bang Kage. Ada di televisi. Jadi, torang podcast padi kui-kui begitu, dah. Jadi, boleh. Sebenarnya tadi di rumah tadi, Kang. Mohon maaf, boleh saya lanjut? Boleh. Oke, silakan, Pak moderator. Nggak ada harga diri, ya. Iya. Jadi, torang akan bahas sedikit tentang bagaimana sih pasar yang khususnya torang bercerita di Kota Bitung. Bitung. Seperti apa? Tapi sebelum jauh melangkah, melangkah ke depan. Iya, melangkah ke depan. Iya, melangkah. Jadi, torang akan bahas sedikit mengenai definisi pasar. Oke, bagus sekali. Informatif, informatif. Tidak hanya luku, iya, langsung. Menurut Santoso, Oke, oke. Siapa itu? Siapa dia? Depe punchline ke belakang itu, kita semua, aduh, ada punchline itu. Oke, menurut Santoso. Kita susah dia, baru ngoni so tanya lebih dulu. Pasar sebagai tempat jual beli barang dengan jumlah penjual lebih dari satu, baik yang disebut sebagai pusat perbelanjaan pasar tradisional, pertokoan, mall, plaza. Oh, ini, kang. Jurus kaki bunshin no jutsu. Aduh. Supaya kan babli jang rame tuh. Iya, mall, plaza, pusat perdagangan maupun sebutan lainnya. Oh. Jadi, dari definisi pasar baru-baru, ada yang kurang mengerti? Ada yang kurang paham? Paham, paham, paham. Paham, ya? Kita sih nyanda mengerti. Nyanda mengerti, oke. Kita baca ulang, ya, dekat sini. Menurut Santoso, Weh, tapi le amat. Jangan jaga tegur begitu, dapa lia baru dang tu orang. Gimik. Jadi pasar itu depe inti tampa bajual. Oh. Yang depe penjual itu lebih dari satu. Kalau cuma satu apa, Pak? Pasir. Pas tu. Ah. Iya, no, pas tu pasar tua. Ah, pas tu. Ya, tidak pakai R. Pas tu. Ya, itu dua tetap. Kalau satu cuma pas one. Ah, pas one. Betul, betul, betul. Apa tu yang lebih dari enam? Jama. Paksa. Salah, Paspampres dong. Oh, iya, iya, iya. Kenapa sih? Kalau saya jawab. Paspampres, Paspampres. Iya, jadi Ih, kalau lebih dari enam bukan Kalian badiam jo, so mulai jo ini. Oke, oke. Password. Delapan. Iya, enam. Lebih dari enam, no? Sangat informatif. Nah, jadi torang akan mulai dari pertanyaan-pertanyaan yang masih di awal-awal tuh, masih di begitu. Iya. Wah, excited gua. Coba, coba. Nah, sebelum kita masuk lebih dalam, Amar akan membuat yel-yel untuk pasar. Ya, ya. Tidak, bukan begitu, bangsat. Bukan begitu. Ada yel-yel. Komedi. Depe jalur komedinya di situ. Sesuai dengan itu, no? Jadi moderator enak kan? Lebih nggak suruh roasting arwah gentayangan daripada yel-yel lagi. Enak, aduh, bangsat. Goblok. Jadi ada yel-yel dari, nya jadi. Nya jadi, nya jadi. Menolak, menolak. Saya selaku Mar kemarin Pasar Winanet dong bikin yel-yel. Bagaimana dia yel-yel? Tolak si pin sompotan itu namanya. Maksudnya, boleh begitu. Kita salah satu di situ, Le. Kita salah satu. Kita salah satu. Aduh, Bang. Maksudnya ini kan hanya komedi. Hanya komedi. Hanya komedi. Kalau bikin di pasar lagi. Itu tragedi sebenarnya sih. Iya. Ya, tragedi yang, Baru bagaimana? Jadi, torang akan, Amar nyanda mo bikin yel-yel ya? Oke, kalau begitu kita selaku moderator KYI. Apa? Apa KYI? Apa tuh? Komunitas Yel-Yel Indonesia. Asik. Ada siapa-siapa di dalam? Ada kita. Asik. Cuma kita. Asik. Kita baru bikin baru-baru. Cara daftar bagaimana cara daftar? Cara daftar cukup kalian, "Hai, aku yel-yel dan kamu." Ya. Cukup begitu. Oke, jangan bergabung. Oke, oke, jangan bergabung ya. Mati ta barasa di Facebook ya. Kita kameramen dulu. Oke, masuk Bang Sapri. Jangan, jangan Bang Sapri kan meninggal dia. Maksudnya kan waktu dulu. Ah, kacau ini. Dulu, dulu, dulu. Dulu kan Bang Sapri terkenal. Apa sih? Bisa saya mulai? Oh, iya, iya, betul. Bisa saya mulai yel-yelnya? Nyanda, stop. Ya usah, stop. Ya? Lanjut, lanjut jo. Bagus sekali ini yel-yel ini. Oke, oh, iya, iya. Bagus, bagus, bagus. Kita yakin. Oke, oke. Oke. Yel-yel tentang pasar. Kita, dia ada sedikit. Ayo, nggak, ini depe versi panjang, cuma depe versi pendek ada. Ref jo, ref, ref. Oke. Langsung di ref. Langsung ref. Oke. Oke. Ya. Ya. Ya, ya, ya. Ya. Aku melihatmu di pasar dan kau tersenyum padaku. Ya, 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 ya. Hai, penjual nogosari. Ya, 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 ya. Penjual nogosari, lihatlah. Yo, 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 aku yo, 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 yo. Ini geli. Ada rasa jijik yang nggak tahan, Par, di mulut sih. Kita dari tadi tolong dong. Bulu-bulu nyawa. Halo, tolong ditanya ini apa? Tolong. Apa ini? Bungkus nogosari. Oke, torang lanjut, nggak usah pakai yel-yel. Iya. Oke. Jadi, torang mungkin akan bahas sedikit mengenai fenomena, fenomena. Jangan terlalu banyak potong kwa. Pusing kita. Mengenai fenomena-fenomena yang kiranya itu sering terjadi di pasar. Oh, takage. Takage. Fenomena. Oh, fenomena. Iya. Cuma sebelum ini kita mau tanya pa teman-teman. Lucu ini. Apa sih yang teman-teman pahami tentang pasar? Begitu. Mungkin nda, nyanda ya? Pahami. Pasar, pasar apa dulu? Tradisional. Ah, itu dia. Pasar pada umumnya, mungkin torang bacarita pasar tradisional, ya. Iya. Pasar tradisional. Ini Winenet, Sagrat, Grian. Kita sih Cabo, Sagrat sih kita. Cabo. Iya, bagus-bagus itu, kan. Bagus, Cabo. Bagus itu. Jadi yang suka pi Cabo. Cuma kok tu om yang Jawa dang. Memang mahal sekali. Mahal sekali. Betul, tu Udin dah. Mas, Mas Udin. Udin, betul. Mas. Iyo. Kapan yang Jawa? Mas Udin yang dia singkatan MU. Mas Udin. Martabak. Bajo. Martabak. Kamu mau ambil Pak Udin. Jadi itu, torang bercerita tentang Cabo. Jadi kalau Barito di mana ngoni? Kalau Barito, nya, bagus kok. Ini pasar secara umum, entah itu pengetahuan yang ngoni tentang pasar. Kalau secara umum. Kalau kita, moderator. Ya. Kalau kita dengar dari Om Kale. Om Kale. Sapa nih Om Kale? Om Kale ini jangan tanya ngana. Jadi kita bingung. Dengar jo. Cuma Leo ini cerita. Weh, weh, cabe lolo. Weh, ngana Leo. Jadi bilang lo typo ngana. Ambil lah. Typo. Jadi menurut Om Kale, Om Kale ini kan sebenarnya dia pe nama sebelum dia apa seperti Om Kale, dia ini sebenarnya tuh inspirasi kenapa adanya Google. Oh. Itu sebenarnya Kale kaki lebar gitu. Iya. Serius, serius. Iya. Iya, betul. Tuh, Om pe kaki lebar betul. Dia pe sepatu musti desain sendiri pa Om Buang. Buang, ya. Om Buang ini tukang menjahit baju, dia menjahit sepatu. Cik Tro. Citro, iyo baku kenal deng Ci Pepe. Caparuni di penang. Kan ada pemain bola Pepe, ada Ci Pepe. Pepe ini kan kalau orang mau panggil-panggil Ci Pepe, Ci Pepe, begitu kan ya mungkin orang mau panggil. Kok Ci Pepai. Oh. Belum bagi bapak ya, cule Pepe sana. Masih siang-siang su basah. Jadi itu. Jadi Om Kale bilang pasar itu sama dengan yang bilang, no? Itu ini tertulis pasar itu adalah tempat bertemunya penjual dan pembeli. Iyo, pasar. Ada menurut Yamaha. Jadi itu benar, Tor. Jadi menurut Om Kale, pasar itu adalah tempat di mana banyaknya orang. Tempat di mana banyaknya orang. Orang yang konser le banyak orang. Ini nda apa-apa. Ini torang ambil definisi secara umum. Oh, iya. Jadi nda perlu spesifik-spesifik. Pasar itu tempat di mana banyak orang yang beribadah. Menurut ngana atau Om Kale? Pasar. Pasar itu tempat banyak orang, banyak orang yang beribadah. Beribadah. Iya, beribadah. Kenapa? Kerja adalah ibadah. Oh. Nah, itu. Kita harus pahami. Iya. Itu, bos, itu, bos. Ingat itu. Oke, itu menurut Kevin. Iya. Jadi, menurut Kevin adalah pasar adalah tempat di mana orang berinteraksi, ya? Iya. Ibadah tadi ngana bilang. Iya kan, berinteraksi juga ibadah. Oh. Ibadah apa bentuknya berinteraksi? Iya, kan. Apakah cuma pigi langsung? Masa cuma ibadah? Iya, depe teman-teman ibadah begitu. Oh, nyanda. Ibadah itu tidak ada yang tidak berinteraksi. Karena kan ibadah itu kan berkomunikasi dengan Tuhan. Berkomunikasi dengan Tuhan. Betul. Oke, jadi tapi lewat dunia belum apa kalau suka kan? Mau bercerita agak dekat mic supaya mic tangkap. Jadi itu menurut Bapak Kevin ya? Siap, siap. Oke, pasar adalah tempat orang beribadah karena kerja bagian dari ibadah. Betul. Cuma nyanda semua transaksi di pasar itu bersih atau halal. Nah, ini dia. Apakah transaksi yang kotor itu termasuk bagian daripada ibadah? Contoh, ngana pernah, tunggu, tunggu, ngana pernah beli babi? Sabar. Di pasar pernah. Pernah. Pake doi 5.000 yang ada Imam Bonjol. Ada. Itu depe transaksi jadi halal atau haram? Kalau menurut kita? Iya. Menurut kita antara dua. Apa? Antara ada dan tiada. Kita kira antara nyaman dengan Ian, Ian, sudut pandang Ian. Nah, jadi ngana? Kok kita pasar itu bukan tempat ibadah. Bukan tempat ibadah. Sekali lagi, guys, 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 pasar adalah bukan tempat ibadah, guys. Wow, wow, ini menarik banget sih. Gimana? Oke, oke. Jadi ingin tahu juga sih. Tunggu pe mai. Kalau kita dah, ya, pasar itu bukan tempat ibadah. Iya. Pasar itu tampa ikang. Ibadah. Wow, wow, sangat gila, sangat mind blowing banget. Gila, Pak, saya wow. Jadi saya itu baru tahu kalau ternyata pasar tempatnya ikan. Iya. Wow, wow, gila, itu sangat-sangat informatif. Saya pikir, Pak, selama ini hanya fish. Ikan. Oke, jadi pasar adalah tempatnya ikan. Iya. Kalau menurut Kevin adalah fish. Bukan. Itu pasar tadi, no. Ibadah. Pasar adalah tempat orang beribadah karena kerja bagian daripada ibadah. Nah, kerja ada bagian dari ikan. Ya. Oke, lanjut. Ya. Jadi moderator kita. Oke, oke. Maaf, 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 maaf. Oke, saya akan mendengarkan. Boleh, boleh, boleh tanggapi, Pak. Boleh, silakan. Tanggapi atau memberikan definisi baru? Definisi lain. Oke, silakan, Bung Hendra. Menurut kita juga pasar itu merupakan wahana untuk Wahana. Memacu adrenalin. Kalo torang pi cabu dang. Uish, dia punya adrenalin ya, itu latih wahana. Orang, iya. Oh, iya, iya, iya. Jadi kalo orang mau latihan, kalo mau latihan demo, sebelum demo pi di pasar dulu desa-desa. Oh, betul, betul, betul. Supaya terlatih, Iya. Terlatih untuk demo. Berarti secara tidak langsung Anda mengatakan bahwa demo itu selalu anarkis. Ah, ini parah ini. Oke, coba antar, antar, antar. Ah, ini parah ini. Nyanda semua pasar rame. Nah, betul. Iyo. Kita. Pasar Minggu. Sabar. Pasar Minggu. Yang semua pasar itu tidak rame. Sama. Rame, kita tidak rame. Kita lihat tidak rame. Nyanda semua pasar rame. Semua pasar rame. Kita setuju, no? Iya, no? Iya, no. Pasar Minggu. Contohnya pasar Minggu. Iya, soalnya di Girian hari Minggu pasar tutup. Oh, I see, I see. Kalau pasar gelap? Nah, itu pasar malam. Aduh, pasar gelap. Beda konsep. Anda berpikir sesimpel itu ya. Dia berpikir sesimpel itu. Orang saya bercerita nggak, berarti malam. Jangan bauni kwa. Ada podcast dia nonton podcast lain. Dia nonton podcast lain. Kita hitung. Tuh yang 1 jam jo. Tuh yang 1 jam. Jo kelar itu tadi. 1 jam lah ini. Nah, itu. Jadi mohon maaf. Tadi pasar gelap, pasar gelap. Pasar malam kok kita sih. Dia pasar malam, pasar gelap. Jadi memang transaksi-transaksi gelap dan Oh, transaksi gelap di pasar. Di dalam pasar. Iya. Kan ada begitu toh? Ya, kalau begitu, ente yang jelaskan. Iya, maksud itu, kita cuma bertanya itu bagaimana. Iya. Kita nggak tahu. Saya yang kategori moderator. Moderator itu kategori pasar gelap. Maksudnya aturan. Ah, oke. Jadi kalau untuk pasar gelap kan ini kan baru definisi pasar. Iya. Kenapa sudah masuk di gelap? Iya, soalnya kita belum Google lagi. Itu pasar gelap. Jadi ndak ter Oh, yang tadi ada pasar tradisional. Iya. Ah, black market, black market. Iya, yang kebanyakan orang-orang negro babli. Nah, ini. Kan kalau misalnya orang negro babli, apakah itu disebut pasar gelap? Gelap. Nyanda. Belum tentu. Belum tentu. Bisa saja yang bertransaksi itu orang negro, ada ndak? Ada. Ada, bisa saja karena loh, ada orang negro, tapi juga ada orang mungkin tidak negro. Ya, betul, betul. Aduh, Anda yang ini, Anda yang cebok sendiri. Jadi, oke. Jadi pasar gelap, masih mau tanya ini pasar gelap, iya, iya. Kita sudah Google ini. Pasar gelap. Apa yang dimaksud dengan black market? Barang yang tidak resmi atau ilegal. Oh, jadi pasar gelap atau biasa kita kenal dengan BM, black market itu adalah tempat transaksi barang-barang yang ilegal. Contohnya. Contohnya, misalnya, kalau untuk kan enggak, hah? Ginjal ilegal, ini boleh dijual belikan. Jadi konsep penjual ada ginjal minus pemakaian. Ginjal kan bisa. Ginjal. Ya, ginjal juga, cuma kalau ginjal sih, ya. Cuma ada, ada, ada. Ada, ada. Di mana? Mar kalau beli satu cuma ganjil, kata. Iya. Aduh, ginjal ganjil. Oke, oke. No problem, no problem. Jadi, saya lanjut lagi. Black market adalah tempat bertransaksi antara pembeli yang di mana barangnya itu ilegal. Atau mungkin depe lebih jelas tidak terdaftar di bea cukai. Oh. Jadi nyanda kena pajak dang. Sama dengan kasusnya itu baru-baru yang Raffi Ahmad. Yang Raffi Ahmad tahu? Kasusnya Raffi Ahmad? Kita tahu. Yang mana? Nanti kita jelaskan. Oh, iya. Tapi saya menghargai moderator, jadi moderator juga. Oke. Jadi, torang lanjut di kasusnya Raffi Ahmad. Ih, torang mau baca berita ini atau podcast? Makanya lanjut juga. Kalau di Bitung ada pasar gelap. Nah, itu. Ah, oke. Kayaknya kita jadi moderator deh di sini, bukan narasumber. Kayak berubah. Jadi, kalau untuk pasar gelap di Kota Bitung itu sepertinya tidak ada. Karena Kota Bitung itu memang mengedepankan yang namanya perizinan. Oke. Itu, apalagi di bawah pemerintahannya Bapak Maurits Mantiri dan Hengki Honanda. Salut, salut. Luar biasa. Bitung, kota digital. Bagaimana Bitung pe yel-yel? Jangan. Jangan. Jangan ja tembak yang. Ah, jadi ada beberapa definisi yang teman-teman kasih tadi, seperti Kevin apa segala macam. Ada yang ingin sanggah? Atau memberikan definisi tambahan? Pas. Pasar gelap. Nah. Pas ya? Sudah, sudah. Pasar gelap. Sudah. Pasar gelap. Ya, boleh. Boleh, silakan. Kalau menurut kita pasar gelap yang bisa saja itu terjadi di mana-mana. Ya. Bisa saja itu terjadi di kompleks. Kompleks gelap. Pasar gelap terjadi di kompleks. Bisa saja. Contoh, misalnya jual beli orang lain pe ayam. Pertanyaannya, kalau kita ambil orang pe ayam, kong kita jual pa dia, itu legal tuh? Sabar, tenang, mau cerita dulu. Itu ilegal. Iya, iya. Jadi kita itu saja. Misalnya contoh, torang jual orang lain pe baju, nyanda minta izin, itu ilegal. Oke. Itu pasar gelap. Atau torang jual misalnya. Ya Allah. Ya, boleh, boleh. Boleh, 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 lanjut. Misalnya torang jual orang pe handuk. Mbak, handuk Gucci yang KW. Bukan. Maksudnya begini, ada orang yang torang handuk, pas torang mungkin pas jual enak, tapi ada orang tiba-tiba, "Mana ta pe handuk?" Oh iya, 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 betul. Sementara mandi kong torang ambil de pe handuk, bagaimana? Betul, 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 betul. Itu ilegal. Cek di Facebook so ada yang posting kan. Boleh. Kong dia sendiri yang beli itu yang udah mandi. Itu. Oh, jadi ilegal. Jadi depe konsep dia lagi mandi. Pasar gelap tradisional ini. Nda, tunggu dulu, jangan dulu. Itu handuk dulu. Itu handuk dulu. Handuk itu lebih di Grand Jaya. Depe inti pasar gelap dia menjual sesuatu yang nda seharusnya dijual. Dijual. Contohnya kalau misalnya ngana jual boleh jadi masalah. Sama deng Yudas lalu da jual pa Isa. Toh? Ah, berarti asal mula pasar gelap. Berarti Isa ilegal atau gimana? Enggak, ya, maksudnya depe kata kasar dia jual tuh itu. Isa bukan ilegal. Isa handuk. Yang sebenarnya dilarang dijual di situ adalah itu dia jual kepercayaan. Nah, itu human trafficking. Human trafficking. Itu human trafficking yang ada di Ah, boleh torang bahas handuk jo? Nyanda. Atau handuk Isa? Isa pake handuk atau nyanda? Mas, au. Oh, itu handuk. Ya, kayaknya menurut kita, nyanda ada, nya akan ada orang yang mempermasalahkan tentang handuk. Oh, iya. Jadi mending torang bahas handuk. Jadi tunggu, tuh handuk tadi kita Handuk tadi. Banyak serius tadi. Iya, handuk itu memang perlu bagi torang. Cuma bayangkan torang hidup nyanda handuk bagaimana? Wow. Ada pakaian kotor. Iya juga ya. Bill Gates kan nyanda handuk, nih boleh baseka. Iya, ada dia, dia ada doi. Bill Gates baseka pake doi? Iya. Bisa. William Friend? Kalau nyanda handuk William Friend? Yang mungkin punya Bill Gates punya, Bill Gates nyanda handuk. Nggak bisa. William Friend. Ih, tahu-tahu Bill Gates beli tu handuk tadi dia jual. Makanya ta bilang, tanya tu sapa tu yang jual handuk. Tidor kage, bacarita dulu. Dorang sudah ada, dorang sudah. Ada. Oke. Tadi dia jual. Maaf. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa terus dukung channel kami dengan cara like, comment, dan subscribe. Also share ke semua sosial media yang kalian punya. Dan jangan lupa nonton video-video kami yang lain ya. Thank you. Bye bye.